Hola mi gente, bienvenidos al canal. Gracias por estar con nosotros. Recuerden suscríbanse aquí al canal de Vida Acapulqueña. Esperamos llegar a las 1000 suscriptores para llegar a la primera meta. Mi gente, espero les guste el contenido de este día. Venimos saliendo del jale, espero y que en el siguiente video que miren del día lunes sea de su agrado y este sea mejor. Mi gente, aquí comenzamos. Mi gente, ¿cómo están? Buenas tardes. Chequen mis amigos, allá al fondo está bien cerrado. Hicieron una muralla de arena cerrando la barrita para que todo esto se encuentre bien despejado, para que toda la gente que trabaja aquí tenga que poner suficientes cabañas enramadas para poder trabajar y que la gente disfrute y entre más gente al lugarcito. Como pueden ver aquí, mi gente, esto está al 1,5 million. Vamos a checar si podemos subir a una área ícono aquí en Playa Rebocadero para toda mi gente que se dedica a la pesca de cuerda. Vamos para allá y después vamos a dar un recorrido aquí en la playa. Ok, mi gente, vámonos. Así, mi gente linda del canal, pues como pueden ver, ahí tenemos a la banda todavía pescando, pegado allá a las olas. Está suave el oleaje, no está muy fuerte, como pueden mirar. Vamos a preguntar por dónde podemos subir hacia esas rocas que están ahí al fondo. Ok, mi gente. Ok, mi gente, bueno, pues ese es el camino, algo rústico para subir por aquí, pero por aquí sube toda la bandera. Hay que subir con precaución nada más. Nos acaba de apoyar ahorita un salvavidas diciéndonos por dónde tenemos que subir. Pues aquí está la brechita, mi gente. Vamos a subir por aquí. Está algo resbaloso, la verdad. Tengan precaución al subir por este lado. La gente que le gusta la pesca y quiera venir aquí a Playa Rebocadero sobre las rocas, bueno, pues este es el camino. Vamos a checar qué onda. Vamos a ver cómo se mira aquí. De aquí esta parte de arriba, la vista hacia la playa. Wow, mi gente, qué belleza de la vida. Esto es grandioso. Chequen, mi gente, qué belleza. Pues aquí sigue el camino, mi gente. Hay que bajar con cuidado. Está algo resbaloso, pero vale la pena. Vale la pena venir por acá para mirar esta belleza. Aquí hay que bajar con precaución, mi gente, porque un resbalón acá, miren, no la cuentas, está altísimo. Así que hay que bajar con cuidado para no sufrir un accidente. Pues aquí va, mi gente. Vamos bajando las rocas. Está algo resbaloso, la verdad, pero con extrema precaución para no sufrir una caída. Sí, una caída que aquí nos puede costar, pues que nos lastimemos una pierna, un tobillo. Pero mi gente, vale la pena esto, mi gente. Está medio peligroso aquí, mi gente, ¿eh? La verdad, sí, solamente la gente que anda a diario aquí tiene la experiencia de bajar estos lugarcitos, ¿eh? Está bien rocoso y resbaloso. Así que si andan por acá, quieren venir a esta parte, tomen sus precauciones, vénganse bien preparados. Esta vista, wow, no tiene comparación. Pues bajamos, mi gente, como pueden mirar, miren cómo está el camino. Está algo extremo, pura roca. Y ahora sí que si te rebalas, así está cañón, un resbaladón acá, miren. Están las rocas, pues el mar ahí al fondo, pero la vista está estupenda. No hay otra igual por aquí, es la única, el único cerro, de ahí puro plan, pura playa. Por eso es que está espectacular. Qué chulada, qué belleza de la vida. Chequen, mi gente, las rocas, los tamaños de rocas que hay aquí. Están enormes, la verdad. Aquí cuando está bien picado, pues la marea pues revienta estas rocas con toda su fuerza.
pero la gente que pesca en este lugarcito, la verdad, a pura cuerda, es una pesca extrema, que si te llegas a caer, la verdad no la cuentas, te tienes que arriesgar mucho para sacar un buen pez de aquí, de estas aguas. Y si ven al fondo, pues miren dónde le llega el agua, compañero, casi arribita de la rodilla. No está muy hondo, la verdad, se ve que está hondo, pero no. Ahí el compañero, el compita, está tirando la atarraya. Chequen las olitas cómo están de chulas, mi gente, cómo revientan, pero tampoco está muy fuerte donde pueden estar ellos ahí adentro. Se la llevan suave en su pesca. Mi gente, pues saludos a los nuevos suscriptores que nos ven en el canal. Un saludito allá a los Mochis, Sinaloa. Gracias por su apoyo, mi gente. Un saludito a todos los Mochis allá, todo el estado de Sinaloa. Y acá en la Ciudad de México, Centro y Sudamérica, allá a Rachel en Guatemala también. Y aquí en Puerto Marqués a nuestra gran amiga Stephanie. Ok, mi gente, gracias por estar aquí con nosotros en el canal. Espero que este día lo hayan pasado bien. Bonito fin de semana, puente del 20 de noviembre. Espero y se la lleven suave, agradable estos días feriados. Pues vamos a bajar un poquito más abajo, donde podemos llegar, que no nos afecte el mar. Como pueden ver, son unas tremendas rocas por acá, pero la vista vale la pena. Chequen, mi gente, qué chulada, qué belleza de la vida, mi gente, lo que es la madre naturaleza. Mi gente, pues tenemos que regresar a la playita, salir de las rocas. Ya aquí pega más la sombra y se va a ver un poquito más oscuro. Tenemos que regresar un poquito ahí al sol y ver que la gente cómo se comporta ahí en la playa, disfrutando de la vida con su familia en la ramadita. Una cerveza bien fría para el calorcito que hace ahorita. Mi gente, pues vámonos recio, pues hay que regresar a la playita con precaución porque tenemos que subir por ahí y llegar a salvo. Ok, mi gente, continuamos. Mi gente, pues como pueden checar, estamos del otro extremo de las rocas, ya estamos en la salida. Vamos a caminar un ratito aquí en la playa, se nos pega un poquito el sol, algo cansado, algunas resbaladas, pero pues no pasó de ahí, todo bien. Vamos pues. Ok, mi gente, pues como pueden checar, como ven la playa, abarrotadas. Este inicio del puente del 20 de noviembre va a estar espectacular. Hoy es viernes, son exactamente las 5 de la tarde y el sol está cayendo, pero la gente está disfrutando de lo lindo. Chequen, mi gente, la gente viene llegando. Hay varios autobuses en la parte de afuera sobre la avenida y la gente disfruta de esta playa como otras en Acapulco. Qué chulada, mi gente, qué chulada de playita, así me gusta verla.
Sí, con gente, llena de vida. La verdad, hasta se emociona uno que la gente nos visite aquí en el puerto, que vengan a disfrutar, a vacacionar, a que la gente de aquí los atienda, le dé servicio y se vayan contentos y el siguiente año regresen, o el siguiente mes, el siguiente fin de semana, que regresen aquí al puerto. Qué chulada de la vida. Así, mi gente, vénganse aquí a Acapulquito, disfruten de todo esto, las bellezas que tenemos aquí en Acapulco, Guerrero. No hay en ningún otro lado, ni Cancún tiene esto que tenemos aquí. Y aquí la vida es más sabrosa, la verdad. Tu ramadita, descansando, un masajito, lo que tú quieras, pero vente para acá, te esperamos para que disfrutes de estas bellezas de aquí en el puerto de Acapulco, Punta Diamante, la joya de Acapulco. Cheque, mi gente, qué belleza, la verdad. El mar está espectacular, la playita, fíjense nada más, es un espejo muy grande donde la gente se refleja, que queda húmeda la playa, la arenita está bien húmeda y refleja todo lo que se mueva sobre ella. Es un gran espejo. Qué chulada, mi gente. Sí, mi gente, playita Revolcadero, una de las mejores también por acá. Saludos a toda mi gente que nos ve allá en la Ciudad de México. Vénganse para acá, mi gente, el que haga falta, aquí lo esperamos. Pero vénganse ya para que disfruten ese fin de semana. Sorpresa, mi gente, pues el día de ayer en la noche, ya abrió Baby O, mi gente, ya está abierto para todos ustedes, para todas las personas que gusten venir a Acapulquito, les gusta la buena música, los recuerdos de los 80s, las grandes ligas de la música ahí, lo puede disfrutar en grande, la verdad. El oleaje está más suave de este lado. Vamos a checar ahorita en el Princess, se ve un poquito más agitado, pero aquí está de lujo, de maravilla. No puedo creer que la playita esté así. Aparte, mi gente, miren cómo está en las cabañitas, en las enramaditas. Qué chulada, mi gente, qué belleza. Se ve la gente feliz de estar aquí en el puerto. Mi gente, pues como puede checar, el mar agarró otro rumbo, está diferente la playa. Hemos venido otras veces a grabar aquí, pero hoy veo diferente el mar, la playita diferente, el oleaje es diferente. Con estas lluvias que pasaron, como que se meneó todo, y ahora acá las olas están más suaves y allá al fondo están más movidas. Pero si pueden checar, hace como una C allá al fondo, y acá está más recto el oleaje. Pues por una parte de este lado está mejor, está más suave, hay más chavalillos, pero de aquel lado sí se ve un poquito más ajetreada el oleaje, más constante. Ya que estemos ahí lo van a ver mejor. Vamos a checar qué onda. Mi gente, pues esta partecita, la que yo les comenté hace rato, que está como una C, y allá se ve más recto, miren, se ve más recto el oleaje, pero aquí se ve como una C, como si abriera, y el oleaje es diferente, como que la corriente está más recargada de este lado. Pueden ver que el oleaje es más rápido, constante, y como que ya tiene declive aquí en esta parte de aquí. No sé si esté bajito o esté profundo, pero el oleaje sí se ve algo fuerte. Vamos a ver qué onda. Mi gente, pues nos despedimos de aquí de Playa Revolcadero. Vamos hacia el Princess. Miren, mi gente, ya se está poniendo el sol. En un rato más va a estar la estupenda puesta. Ok, mi gente, aquí se queda Playa Revolcadero y ahora nos vamos para el Princess. Mi gente, pues ya se está nublando. Hay algunas nubes. Espero y no se nublen en su totalidad, porque la verdad el sol nos beneficia para las imágenes grabadas, y espero que ahorita alumbre. Mi gente, pues ya se nubló, el sol se está ocultando, pero la gente disfrutando de lo lindo. Gente que quizás a veces es su primera vez, gente que ha repetido esta playita, pero que es suave, la verdad que es suave, que lindo está aquí, y que la gente nos visite. Así es, mi gente bonita, pues ya vieron que el oleaje es diferente, acá está más constante. Ya casi llegando aquí al Princess. Aquí vamos a terminar nuestro recorrido aquí en esta playita Princess.
Espero que les haya gustado la caminata allá en las rocas, donde mi gente que le gusta la pesca aquí en Playa Revolcadero y Princess van hacia allá a la pesca con cuerda. Si está algo extremo, subirse, los peligros que pueden encontrarse ahí, así que se pueden resbalar, caerse. Hay que tener mucho cuidado. Espero que les haya gustado el recorrido ese y aquí sobre la playita. Gente, recuerden suscribirse al canal, apóyenme ahí con un comentario, y la gente que nos ve nueva, suscríbanse para seguir avanzando y creciendo en el canal y llevando estas bonitas vistas aquí del puerto de Acapulco y sus diferentes playas. Sí, mi gente, vámonos pues. Chequen, mi gente, cómo esta gaviota, cómo pesca, cómo se alimenta aquí en el mar. Chequen nada más la belleza de la vida, lo que es la naturaleza. Y gente, pues vamos a echarnos una vueltecita por acá, vamos a ver cómo se comporta la gente, que la verdad toda la gente está disfrutando de lo lindo aquí en Playa del Princess también, aunque el oleaje está un poquito más fuerte. Eso no les importa, lo importante es disfrutar, pero también hay que tomar sus precauciones, pero todo está bien. Algo bien, mi gente, algo bien está esta playita para toda la gente que nos visita, y aquí los esperamos en Acapulquito Guerrero. Gente que nos ve en el extranjero, pues vénganse, mi gente, a disfrutar de esto, para que chequen las maravillas que hay aquí en Guerrerito. Qué chulada, qué belleza de la vida, mi gente. Mi gente, pues como pueden checar, venimos de donde están aquí las rocas. Espero que les haya gustado el recorrido aquí en lo que es Playa Revolcadero y Playa Princess. Gracias por recibirme en sus casas. Y mi gente, nos vemos hasta la próxima. Bonito día, buen fin de semana. Que Diosito me los bendiga. Cuídense. Hasta pronto.